Quand je vais te dire que pour les blancs, oui. Katafungwa, il faut faire ça. Hey, Amado. Jack, don't go upskirt on me. Okay. Hey, Amado. Hey, Amado. Et tu peux bouger? Tu peux bouger? Ouais. C'est ça. Hey, pour le blanc, en tout cas. J'accepte. J'accepte. Merci, merci. I'm on my way to meet Chicken Thighs, who's one of the most famous dancers here in Kinshasa. And I've come to talk to her about why dance is such a big deal here. I hope she appreciates my freshly shaved legs. Chicken Thighs has become a local celebrity thanks to her inimitable dancing style and curves. Chicken Thighs has the shape that men want and girls aspire to. Bonjour, ça va? You look amazing. Oh my God. D'accord. Those look hard to dance in. Oui, c'est difficile, mais c'est difficile, mais moi je vais danser avec ça, je danse. C'est difficile, mais pour moi c'est pas difficile parce que je peux faire ça. Et... Oh my God. That was amazing. Oui, Got a heavy pour, my friend. How did you get the name Cuisse de Poulet? Quand tu me vois là, tu vois comment il y a des hommes qui sont là, donc voilà, quand ils me voient, ils savent déjà que je suis cuisse de poulet parce que j'ai de grosses cuisses. Yeah. Et chez nous en Afrique, les grosses moulures dans les Camerounais de l'Iwel. And does it make you feel powerful to have a body like that? Il y a des gens qui sont complexés et quand elles me voient comme ça, elles me disent que vous allez abouer. Chez nous là, comme on dit, secret dans l'union, c'est quoi ton secret? Oh, mais moi je suis déjà comme ça. Oui. Dès que moi je suis déjà comme ça. I woke up like this. Si je maigris, on va dire qu'elle souffre, elle a des problèmes. And what does it feel like when you dance? Quand je danse, je mets 2 chaînes, je deviens la lionne. J'invite ma très chère pour les blancs. Aujourd'hui, ce soir, chez JPK, vous-même, vous allez voir comme ta copine va exhiber aujourd'hui. Tu es mon invité spécial pour aujourd'hui. It would be an honor. Yes. The TV show that Chicken Thighs invited me to is one of the biggest dance shows in the country. It is broadcast all over Africa, and it is called Digi Weekend. They do this show every week, and I guess it's a real rite of passage for Congolese dancers. It's a show that can really make a career, apparently. Il vous dit qu'aujourd'hui, ce sera plus chaud, plus beau, plus grave et plus gros. Pourquoi? Parce que nous avons une invitée spéciale, avec bien sûr son programme, de Vice. Elle, c'est Harry. Harry, je vous demande d'applaudir bien fort pour mon invité spécial. Alors, pose la question de savoir au public, est-ce qu'on est chaud aujourd'hui? Pose la question. Est-ce qu'on est chaud? Ouais! Elle a dit, elle a lancé le go. Dans 3, 2, 1, en musique. So amazing in that room. It's like a sauna. It's so hot and so smelly, and no one cares. Everyone was just going for it. I understand why there's this obsession with curves and butt, because doing these dances, it makes all the difference.